Эшенмә, дуҫҡайым. Азар. Азар. Морат ағай. Морат ағай. Мәғҙә. Хәтереңдәме, Морат? Мин эшлектән сығып йөрөгәндә, һин миңә консерва цехын йөкмәткәс, мин яңынан туғандай булғайным. Икенсе аяғымды кире ҡуйҙылар тиерһең. Цехтан басыуға, басыуҙан парникка. Уңышын йыйҙым, ултырт рассады. Шунан колхоздар буйлап йүгер. Кем йәшелсәгә битараф, кем уны серетә. Ағылып, тағылып килә ине барыһы. Цехта аппараттар гүләй, тултыр тия, оҙат тиҙерәк. Ҡыяры, помидоры, ҡабағы, еләк вареньеһы тиһеңме, ҡарағат һуты тиһеңме? Етмәш больницҡа китә ине улар. Заман менән иңгә иң йәшәйбеҙ тигән уйҙан йөрәк елкенә ине. Шул саҡ стоп! Потребкооперация душит. Экономическая диверсия. Яғда, иҫән бул. Күпме доход бирә ине цех йылына? 1 300 000! Хәҙер 100 меңгә лә етмәй буйҙары. Кастраттар. Йырла әле теге йырҙы. Һағыш шишмәһен. Һағынамын, һағынамын, һалҡын шишмәне. Был йырҙы Асия йырланы. Үлеренә 2-3 көн ҡала. Йырлай ине, үҙен түгел, Моратты ҡайғырта. Нисек йәшәр икән тип уфтана ине. Кешелә шундай хәл була. Ул үҙ хәле менән килешә лә алмай, көрәшә лә алмай. Бөтәһен дә эстән кисереп, үҙен үҙе ашай. Яман сир был. Бына нимә бөгә уны. Ләкин ошо уҡ сир унан ҡотолоу юлын да табыуы ихтимал. Аҡылы имгәнмәһә, әлбиттә. Морат, беҙ һиңә был хәбәрҙе әйтмәй торҙоҡ. Йәғҙә шулай ҡушты. Тегендә ишетһә, был ҡайғыны яңғыҙы күтәрә, ә бында бергәләп. Икенсе суд күп нәмәгә асты беҙҙең күҙҙәрҙе. Хаҡтан булған хәҡиҡәтте яҡлауы ла еңел түгел икән шул. Судтан һуң Закиров менән Ҡәҙриә хат яҙырға булдылар. Правда газетаһына. Оҙаҡ әҙерләнеп, ҡат-ҡат адвокаттарға барып ҡайтҡас, хат ифрат көслө килеп сыҡты. Күптәребеҙ ҡул ҡуйғас, аранан кемдер уны Яҡуповҡа еткеҙгән. Ә ул председатель ине инде. Һәм ул атайыма бер нәмә лә килеп сыҡмаясаҡ тигән. 2-3 көндән Закиров менән Ҡәҙриәне районға саҡырталар. Иртәгәһен былар юлға сыға. Рулгә Закиров, эргәһенә Ҡәҙриә ултыра. Асфальттан сығып, тиҙләткән мәлдә руль менән ниҙер була. Машина ҡайынға барып төкәлә һәм уны ялҡын ялмай. Теге хат та шунда юҡ була. Ерләгәндә мин, беҙ Элекке партком секретары менән идара секретарын ерләйбеҙ. Сағадиевтың ҡанаттары ине улар тип кенә әйтә алдым. Бөгөн әйтеүем булды. Ә икенсе көндө мин консерва цехы начальнигы түгел инем инде. Ярҙа, бара, китеп тор. Китеп тор, ярҙа. Морат. Морат. Бына, күрҙегеҙме? Олай аҡыл иҫеректәр. Уны һиңә пожарник. Уҙған төн Сағадиев ҡайтыуының иртәгәһенә миңә идараға инде. Йөҙө йонсоу, күҙ ҡараштары ауыр. Мин әллә аҡылда шашҡан микән тип уйлап та ҡуйҙым. Баҡ тиһәң, эсә икән. Эш һорай. Ниндәй эште күңелең тартам әйтәм. Шунан алда ғына умарта түлгәйне. Бына шуның урынына билдәләнәм. Ниңә бик һәйбәт. Халыҡ күҙенән дә ситтә. Колхоздың тыныслығы бөтәме? Нилектән? Район башында Дауыт Усманович торғандамы? Умарталығың йәмһеҙ. Индия талпаны Дауыт Усманович. Ҡорттарҙы ил буйы саҡыра, һуң беҙҙә генә түгел. Индия талпаны һинең өсөн уңай һылтау ғына. Ғалимдар, ҡорт сулы совхоздар бер нимә эшләй алмай икән, һуң беҙ нәмә эшләй алабыҙ? Туҡтап тор. Ә? Йәш үгеҙҙәрҙе барып ҡарайыҡ. Алыҫмы был? Бынан бер саҡрымдыр самаһы, рәхим итегеҙ. Дауыт Усманович, талауында себендәр. Бөткән был. Шундай кергә төшергә яҙмаһын Хоҙайым. Бушаҡ булып сыҡтымы? Нимә? А? Һин нимә? Иҫерек баш! Уңға баҡтырға әйтәм инде, Дауыт Усманович! Тороп тор, тороп тор. Ҡара әле. Я, нимә күрһәттем тиһең инде шуның менән? Ваҡытында эшләйем. Һаумы, Мурат Гәрәевич? Мурат ағай! Ҡалдырығыҙ уны. Нимә кәрәк һеҙгә унан? Тынғы бирегеҙ. Әйҙәгеҙ, киттек. Талпандар. Ҡорттар. Талпандар. Ҡорттоң эсенә ҡаҙана. Һәм уны әкрен генә үлемгә дусар итә. Ләкин талпандың тын юлдары тар. Назар ағай, батырғаларға вазелин яҡ. Ҡуйы итеп. Мурат, Мурат ағай. Мурат ағай, һинең ҡайтҡаныңды ишеткәс тә йүгер вокзалға. Өфөлә семинарҙа булдым. Мин. Мурат ағай. Был хәҙер Яҡуповтың ярҙамсыһы булды. Һаҡ булырға кәрәк. Назар ағай. Уның иҫ аҡылы бер аҙ. Нимә? Миңә ул әллә нисек булып күренде. 4 йыл ултырып сыға әле. Бына һин нисек күренерһең икән? Булмағаныр. Күптән күренгәнең юҡ ине. Умарталыҡтан балды кем урлауы мөмкин һеҙҙеңсә? Уға бит инде 10 көн үтеп китте. Мин әле генә отпусканан. Иптәш Улин. Тыңлайым. Һеҙ район судында ла, республика судында ла Сәғәҙиевте ғәйепләп нимәне яҡланығыҙ? Закондымы? Әллә ҡайһы бер түрәләрҙең позицияһынмы? Ә һеҙ колхозда Сәғәҙиевтең яҙмышы хәл ителгәндә нилектән сигендегеҙ? Колхоз ике лагерға айырылғас, Закировты партком секретарынан төшөрөп, Назар Дюгинды партиянан сығарып, күптәргә ҡарайға барыһын ҡурҡытҡас, ул сигенде. Сәғәҙиевме? Дөйөм йыйылышта ниңә бер кеше арҡаһында бындай ғазаптар етәр тип ҡарт киҫте ул. Күренмәгеҙ әле Сәғәҙиевкә, китегеҙ бынан. А ну-ка, сҡын бынан, табаныңды ялтырат. Юғиһә мин бына осратам. Ебәр мине! Назар ағай! Мин фермаға киттем. Унда Яҡупов менән байым булып киттеләр. Йәш үгеҙҙәрҙе 30 ат өҫтәп, иткә ҡыуырға итәләр. Районда быйыл күп мал үлде, ә беҙҙекеләр менән ҡаплайҙар. Йылҡыны бөтөрәләр. Кискә Кискә миндә осрашабыҙ. Һөйләшә һүҙҙәр бар. Мин пожаркаға. Намыҫыңды тапап, уға төкөргәндәр икән, мин хәҙер кем тип ҡаңғырырға ҡалам. Белә торма. Һинең өсөн мин теләһә кемде быуып ташларға әҙермен. Морат ағай, ҡара әле, күпме талпан йыйылған. Яндырырға кәрәк. Морат Гәрәевич. Һеҙ мине бөгөн бик ныҡ аптыраттығыҙ бит әле. Шундай асыулы йөҙ менән. Ниндәй уй-ниәттәр менән ҡайтыуығыҙҙы белге килгәйне. Изге ниәттәр менәнме, кенә тотопмы тигәндәй? Был эшегеҙҙән ҡәнәғәтһегеҙме? Морат Гәрәевич, мин элек тә йәшермәнем, хәҙер ҙә йәшермәйем. Һеҙ кеше булараҡ миңә... Тыныс йоҡлайһығыҙмы? Нимә? Тыныс йоҡлайһығыҙмы, тим. Башҡасараҡ һөйләшербеҙ тип уйлағайным. Әгәр закондан сығып эш иткән булһаҡ, шул законға таянып йәшәй түгелме ни ғәҙеллек? Һеҙҙең бабайҙарығыҙҙың бабайҙары мәмерйәлә йәшәгәндә закондың ни икәнен белдем икән. Ә бына изгелекте, ғәҙеллекте яуызлыҡтан айыра белгәндер. Ғәҙеллек законға түгел, ә закон ғәҙеллеккә таянып йәшәй. Шул саҡта ғына закон ныҡ ул. Изгелек яманлыҡтан тыуа тиһәләр ҙә мин ышанам әле. Ләкин бына ғәҙеллек, изгелек законға таянып йәшәй тиһәләр. Ғәфү итегеҙ. Изгелек яманлыҡтан? Эйе. Енәйәттән дәме? Хатта енәйәттән дә. Аңламаным, Морат Гәрәевич. Һеҙ ултыртҡан, иректән мәхрүм иткән кешеләр төшөгөҙгә инмәйме? Әгәр закондан сығып эш ителгән булһа. Нисә йөҙлө? Нисә йөҙлө? Ҡайһы һеҙҙеке? Тормоштоң төбөнә ырғытылып саҡ-саҡ аҡылдан яҙмай ҡалғандан һуң, һаҙлыҡтарҙа батасымай елкәмдә бүрәнәләр ташығандан һуң, ә кистәрен ҡояш байыштарына ҡарап ҡул һалайым әллә үҙемә тип уҡталғандан һуң, бындай һорауҙы бирә алам мин һеҙгә. Бирә алам. Мине яңынан ултыртҡас бит ҡыҙым саҡ-саҡ аҫылынмай ҡалған. Ярай Закир ҡотҡарған, үҙенең ҡыҙы менән икеһен ҡалаға алып киткән, әҙерләнегеҙ тигән. Һәм ҡыҙҙар икеһе лә институтҡа уҡырға инә. Ҡыҙҙар мохтажлыҡ күрмәһен өсөн мәрхүм бар мөлкәтен тиерлек һатып бөткән. Ә мин тегендә һеҙ минең елкәгә һалғандарҙы түләү өсөн бил бөктөм. Бер яҙыусы минең яҡташ мине ҡотҡарырға юллап йөрөгән. Бөтәһе лә закон буйынса яуап шул булған. Улайһа, минең ике йөҙлөлөгөм нимәлә һуң? Һеҙҙән түбәнерәк булғандарға бер закон, ә юғарыраҡ булғандарға Һеҙ үҙ-үҙемә ҡул һала яҙҙым тинегеҙ. Нимә тыйып ҡалды? Дәрт ҡуҙғалды. Етәр. Хушығыҙ. Морат ағай, эсегеҙ. Тәүҙә эскә ялы йүгерә. Ә унан һуң аң томаланып тора. Ә оҙаҡ ҡапыл зиһен асылып китә. Ниндәй хикмәтле эсемлек был. Үлән сәйе был. Элек бит үлән сәйе менән кешеләрҙе үлтергәндәр ҙә, терелткәндәр ҙә. Төрлө үлән сәйе был. Эсегеҙ. Үпкәләмә, йән дуҫымдың ҡылы, йәндәреңә һинең күсәйем. Йотта-йотта шомло һүҙҙәреңде, сихырланған һауан эсәйем. Морат ағай, ә һеҙ бына бөгөн иртәнсәк Назар ағайға Асия минең рухи юлдашым булды һәм булып ҡала тинегеҙ. Был мине ифрат уйландырҙы. Әйтегеҙ әле, Морат ағай, ул һеҙгә тегендә юлдан яҙмаҫҡа, бирешмәҫкә ярҙам иттеме? Яғда, ишетәһеңме? Ҡыуаҡ артында кемдер тора. Һаман да күҙәтәләр. Яғда, бар, ин, сыҡма. Яҡубов! Яҡубов! Мин һине таныным, сыҡ! Сыҡ, һөйләшәйек! Сыҡ! Рәхмәт. Изгелек күр инде, балам, изгелек күр. Рәхмәт, рәхмәт. Морат ағай, я кил инде сәй эс. Умарталар янып бара. Мунса шикелле. Ә ҡорттарға эшләргә кәрәк. Морат балам. Морат балам. Өҙлөгәһең бит. Мин тегендә тайгала бер сергә төшөндөм. Аяҡ ҡулыңды татлы хыялға бирелеп хәрәкәт иттерһәң, арыған һиҙелмәй икән. Йә, ҡартлас, ни әйтерһең? Эй, еҫтәре. Рәхмәт инде, ҡыҙым, рәхмәт. Эсегеҙ, эсегеҙ, рәхмәт. Ә бында мине күҙәтәләр. Истәр. Хәүефләнәләр. Морат балам. Морат балам. Бик ауыр булдымы тегендә? Ауыр булдымы тием. Төрмә көндәрен һүҙ менән түгел, моң менән генә аңлатырға мөмкин. Мәрхүмдәргә йыназа уҡыйһыңмы? Ай, Доға. Доға. Һуң беҙҙән ҡаласаҡ васыяттар һалынған бит уға. Ә бәғзе берәүҙәргә ул уғырлыҡҡа, эскелеккә ҡарағанда ла хәүефлерәк. Илаһиға инаныу кеше тәбиғәтендә, Морат. Ә дин ул инаныуҙы үҙ рәүешенә килтергән. Донъялыҡтан йыназаһыҙ китергә теләмәгәндәрҙән йөҙ бороп булмай, Морат балам. Мин мәйет. Мәйет, мин уҡамайым йыназа. Йыназа менән шаярмайҙар, Морат улым. Морат ағай. Ни бар? Ни булды? Нәзим абай, Нәзим абай. Мин алмайым. Ни булды? Аллам. Әйҙә, эс, эс. Нәзим ағай. Эләктерҙем әллә, а? Бирешмә, ҡурҡмаҫбыҙ әле, һинең менән йәшәйәсәкбеҙ. Беҙ һинең менән йәшәйәсәкбеҙ. Дошмандарға үс итеп йәшәйәсәкбеҙ, аңлайһыңмы? Бирешмә. Нимә эләктерҙең? Морат балам. Икенсе мәртәбә инфаркт. Унан нәмә көтәһең? Бисә барҙа. Һәйбәт ине. Бына бисә үлгәс барыһы ла кирегә китте. Эй, Морат балам, Морат балам. Һин барҙа мине ҡаҡмайҙар ине. Шулай да, шулай да тураһын әйтһәм, балам. Һин бер әйберҙе эшләй алманың. Зыярат тетем. Зыярат тетем. Ҡарауы ауыр. Бына һине күргәс кенә, һине күргәс кенә күңел бушап ҡалды. Хоҙай, Хоҙай, ғүмер бирһен үҙеңә. Эй, Морат балам, бына бында ла зыярат ине. Ҡорттар зыярат. Ә хәҙер, эй, хәҙер, эй. Бөтәһе лә яҡташ. Ой, инде рәхмәт инде, ҡыҙым. Рәхмәт инде, рәхмәт, ҡыҙым. Оҙон ғүмерле был. Рәхмәт, ҡыҙым, рәхмәт. Рәхмәт, оҙон ғүмерле был, ҡыҙым. Әй, шулай булһын. Шулай булһын. Рәхмәт, ҡыҙым. Әй. Тағы сәй сәй әле. Рәхмәт. Закиров тоҡомош. Закиров тоҡомош. Килсе, яңы бал менән. Морат, килсе. Ҡалдырып тора марталарыңды. Һөйләшә бар марталар. Морат! Яңы бал менән килсе. Яңы еңеү менән, Морат! Морат! Морат ағай! Беҙ әле йыйылышта. Эх, бына хәҙер 100 грамм булһа икән, ә? Эх! Назар ағай, отчет булды. Отчет булды. Еңеү менән. Колхозда рентабельлек 0. Кредит буйынса бурыс 1 200 000. Райсовет вәкиле миңә үткәр беҙҙең линияны ти. Фекер алышыуҙар башланды. Мин үткәрә башлаған, шунда бер залдан бер ҡатынға ырғып тороп, кәрәкмәй беҙгә бындай председатель тип ҡысҡырмағанмы, шулай бит? Шунан китте тауыш, һикереп тороуҙар, йоҙроҡ янауҙар. Ҡапыл ут сыҡтымы ни? Аранан берәү килтереп яңаҡҡа тондорҙо. Устан яҙҙым тип торған. Эйе, бына йолҡоп алды. Йолҡоп алды, беләһеңме? Мин һикереп бастым да, бисәкәйҙәрем һеҙ нәмә, яҙмыш хәл ителә бит тип оран һалдым. Ҡыҫҡаһы, Назар ағай. Ҡыҫҡаһы, Морат ағай. Йәйе! Һине председатель тип һайланылар. Ҡотлайбыҙ. Ҡотлайбыҙ. Морат ағай, еңдек. Ҡотлайбыҙ. Морат ағай! Ҡалай шәп булған. Шулай булды. Еңдек. Ә һеҙ минән һоранығыҙмы? Ә ниңә уны һорап торорға, Морат ағай? Киттек. Бер мәртәбә мин йөрәгемде биргәйнем инде. Ә хәҙер юҡ. Шулай булғас, етәксе булыуҙан ни файҙа? Хәйер, бер тамсы тир түгергә теләмәй, түрә булырға теләүселәр ҙә юҡ түгел был донъяла. Юҡ булмай. Туҡта әле, Морат ағай. Беҙ йыл буйына һине көттөк, әҙерләндек. Хәҙер нимә, ҡулды күтәрәбеҙме, еңелдекме? Морат ағай. Хәтереңдәме? Беҙҙең бер бәхәс. Аранан кемдер ҡатынды аҡыл менән һайлау һәйбәт тине. Шунда һин, юҡ, йәнең тартҡанды алырға кәрәк тинең. Ә мин тәнең тартҡанды алырға кәрәк, тәнең тартһа ғына тоҡомоң ҡоромай тинем. Хаҡлыҡ кемдә? Һин кем үҙ инанғанына ышана, шунда хаҡлыҡ тинең. Был ғына әле аҙ. Һинең хаҡлығыңа ҡатындың да ышаныуы кәрәк. Тороп тор, Морат. Һин мине лә тыңла. Ҡарсыҡты ла. Һәр дәүерҙә кешеләр етәксеһеҙ көн итмәгән, төрлөсә булған. Ҡайсағында үлтереүсене башлыҡ итеп күтәргәндәр. Аҫыл заттың йәнен туҡмағандар. Дарманһыҙҙар бөркөт булып ҡанат ҡаҡҡан. Асын көрәшсенән йылғыр әҙәм өҫтөн сыҡҡан. Шуны күреп, аҫыл заттар, ысын көрәшселәр өмөттәрен өҙһә, рухтары һынған уларҙың. Һәм йә һәр йылғыр кеше тормош мине тиңләне былар менән тип ҡыуанған. Тимәк, кешеләрҙе тиңләү берәүҙе ҙур итә, берәүҙе хур итә. Бер һин генә түгел. Бына беҙ ҙә һинең менән бергә ултырып сыҡҡандай булдыҡ. Тир түгеп тапҡандарҙың ҡулдан ысҡыныуын күреү, иң яҡшы ерҙәштәребеҙҙең беҙҙән китеүен, ә мөртәттәрҙең алға сығыуын күреү еңел булды тиһеңме ни беҙгә? Эх, Морат ҡустым. Кешеләр бит изгелектә генә түгел, яуызлыҡта ла бергә уҡмашыусан. Тороп тор әле, Морат. Һин миңә дөрөҫөн генә әйт әле. Минең көнөм көн һанында ғына, ғүмерем көн һанында ғына. Бөгөн мин бар, иртәгә юҡ тигәндәй. Дөрөҫөн әйт тимен миңә. Һин үҙгәрҙеңме? Ниңә өндәшмәйһең? Эйе, мин хәҙер элекке түгел инде. Баш һалдыңмы? Әгәр мин баш һалмаһам, үҙ яҙмышыма ҡотолғоһоҙ тип ҡарамаһам, үлгән булыр инем. Бына, бына, бына шунда ла инде ғорурлыҡ. Туҡтале, ниндәй ғорурлыҡ? Тормош беҙҙең менән ни ҡылғанын һәр кемгә лә әйтеп бармай шул. Ләкин баш һалыуҙың үҙ язаһы бар, Морат балам. Баш һалыуҙары ауыр, ләкин ҡалҡыныу ҙа еңел түгел бит. Баш һалғандар баш ҡалҡытһа, йә ул күҫәк күтәрә, йә ул бына уҡ шикелле ярһыу өндәүсегә әйләнә. Морат ағай, киттек. Халыҡ һине яҡлап тотто. Һин хәҙер үҙеңә үҙең хужа түгел. Киттек. Киттек. Киттек, Морат ағай. Хәтерегеҙҙе әйтер инем инде. Нимә булған беҙҙең хәтергә? Егеттәр, беҙ бит бер нәмәне бөтөнләй онотҡанбыҙ. Ул бит партияла түгел. Партбилетлы һәр демагог ауыҙын томалай бит уның. Хәл итербеҙ. Морат, кораблдә капитан бармағын ғына һелкә, ә матростар йүгерә. Һин ултыр ғына, күҙ ҡолаҡ булып ҡына ултыр. Шул беҙгә еткән. Морат ағай, һин әлегә идара ултырышына кил әле, йәме? Ысынлап әлегә, бәлкем, ултырып ҡына торорһоң. Ә мин райкомға. Эйе, эйе, ултырып ҡына торорһоң. Ә мин пожаркаға. Мине лә унда көтәләрҙер тим. Фермала. Ләкин бына ни тигән боронғолар. Әгәр юл яҡтыртырға теләһәң, утыңды артыңда түгел, алдыңда тотоп бар тигәндәр. Ә бында күҙ алмаңды яндырып ҡуйыуым да бар. Морат балам. Йәй. Мин китәйем, Морат балам. Морат ағай, һин мине ғәфү ит инде. Ләкин ысынлап та мин аңламаным. Ни өсөн һин председателлектән баш тарттың һуң, ә? Улар бит һине көттөләр. 4 йыл буйына өмөтләнеп көттөләр, ышандылар һиңә. Ә һин уларҙың ышаныстарын аҡламаның. Морат ағай, ә минең атайым, Ғәбриә апай, улар бит һинең өсөн һәләк булдылар. Ә һин уларға хыянат иттең. Эйе, эйе, хыянат иттең. Һин хыянатсы. Яғыда. Яғҙа. Яғҙа, һин үрмәк шауына эләккән күбәләкте күргәнең бармы? Ир аҡлы яғҙа, ул ышанған, ул ышандырған кешеләрҙе юғары осора алыуында. Минең бөтә ғәйебем шунда, мин уларҙан шул бейеклеккә күтәрә алманым. Тормоштан айырып, гөнаһтарынан тәүбә иттереп яфалап йөрөнә. Тәүбә итеү белгең килһә, берәүгә яфа, берәүгә юаныу. Сырхау ҡарттың өйө ауырға тора. Ул бит колхозсы түгел. Аҡсаһы етерлек уның һаранлана ғына. Райсоветҡа бар олатай, бына һиңә шунда бирерҙәр, райсоветҡа бар. Яңы йорттан бер фатир бирергә. Премия итеп тә бирербеҙ бәлки. Туҡтағыҙ әле, иптәштәр, туҡтағыҙ, туҡтағыҙ әле. Яңы ғына эшләй башлаған. Туҡтағыҙ әле, иптәштәр. Ауыллыҡ эше. Ниңә ваҡытты бушҡа үткәрәбеҙ, ә? Был квартира бына яңы килгән кешеләргә. Бына уларға кәрәк квартира. Бирергә кәрәк. Ике бала бына бер бәләкәй генә бүлмәлә бар. Кешегә нимә квартира? Тауыш, тауыш. Мурат Гәрәевич, һеҙ нисек? Ул беҙҙең колхоз кешеһе. Ҡайҙан колхоз кешеһе булһын ул, ә? Дингә ҡаршы көрәш бара беҙ уға квартира, ә? Һин нимә, Мурат Гәрәевич? Дин әһелдәрен яҡлай. Бәлки хәҙер ул үҙе дингә ышана башлағандыр, ә? Барып сыҡмай, олатай. Күпселек ҡаршы. Нишләп аңламайбыҙ? Нишләп аңламайбыҙ? Ай, хәйер. Ул ахыры һине лә арбаған. А? Коммунистка! Бар, бар, бар. Мәсьәлә хәл ителгән, бар. Килешмәйем мин һеҙҙең менән. Килешмәйем. Юнусовтан ғариза. Эшенән бушатыуҙы колхоздан ебәреүҙе һорай. Сәбәбе? Ҡурҡма. Төрмәнән сыҡҡан кеше ҡул аҫтында эшләгем килмәй. Дөрөҫ! Ә һин тик кенә ултыр, тутыйғош. Уның менән бергә төрмәгә ултырмағаның өсөн рәхмәт әйт. Беләбеҙ инде. Йылғырҙар. Йыйылыш алдынан халыҡты ҡотортоп ҡуйыуығыҙҙы һәр кем белә. Ана ултыра факттар. Мурат, председатель булып эшләгәндең икенсе йылында беҙ малдарға тип 5 гектар кәбеҫтә ултыртҡайныҡ. Артығына көсөбөҙ етмәне. Бер көнө Мурат етләп егеттең һыйырҙарын шул кәбеҫтәгә индергәндәрен күреп ҡала. Алып китегеҙ ти уларға. Тегеләр бит ләм-мим. Шунан һуң Мурат ике һыйырҙың мөгөҙөнән бәйләп башлағас, тегеләр уға ташлана. Мурат уларҙы һелкеп ырғыта. Һәм бына шунда һин! Һалдат ҡойошоноң тимере менән! Уның башына! Шул йәйен Асия һөйөклөбөҙ беҙҙең үлем хәлендә ине. Ушын юғалтҡан Муратты күргәс, ул бит ауыҙынан килгәнсе, ҡан килгәнсе үкһеп иланы. Һин бит уның арҡаһында белем алдың. Ә уны эшенән сығара башлағас, бының яғына ауҙың. Һәм ул һине баш зоотехник итте. Факттар кәрәкме һиңә, бәдбәхет? Бына һиңә факт. Иңә тиклем беҙҙә йәш мал. Тәүлегенә 1 кило 500 граммға арта ине. Ә хәҙер 300 граммға тороп ҡалды. Һуң бит 1000 баштан артыҡ ҡарт-ҡорт бар ине. 170-кә генә тороп ҡалды. Һуңа һарыҡ. Үҙем һөйләп бөтөрәм. Йәш поп ҡауышыр төнө алдынан ҡунаҡтарын оҙатҡас, кәләше эргәһенә ятырға итһә, ҡаны уйнамай тегене. Шунан икона ҡаршыһына баҫа ла, Раббым, күтәр, күтәр ҙә йүнәлт. Хаҡлыҡ юлына. Ә ҡатыны ҡорма эсенән, бәғерем, һин күтәреүен генә һора, ә йүнәлтеүен. Һин бит күтәрә лә алманың, һине йүнәлтә лә алманылар. Хужа ағай, теге Нәзим бабай йығылды. Үҙем әле. Бер кәзәм, ун умартам колхозға тине. Бар мөлкәте шул ине. Нимә? Кешеләрҙе тормоштан айыра инеме? Харанландымы? Ә ул дингә ышанамы? Ҡайҙан килдегеҙ? Ҡасан ғына һеҙҙең үҙегеҙ ҙә бында юҡ ине бит. Ә Нәзим бабай бар ине, бар ине. Мәрхүмдәрҙе йыуа ине, оҙата ине. Эйе, эйе, йыназа менән. Ә һеҙ үҙегеҙҙең изгелегегеҙҙән сығып уны шулай мыҫҡыл иттегеҙме, ә? Юҡ. Килмешәктәр һеҙ. Килмешәктәр бынан эйесен. Беҙгә колхозға ышанып килгән өсөн генә лә бит. Бер нимәгә лә ышаныусыға ҡарағанда был донъяла нимәгәлер ышаныусы һәйбәтерәк. Беҙҙә унлаған депутат йәлеп итә алмаған кешеләрҙе ул бер үҙе генә йәлеп иткән икән, бында ул ғәйепле түгел. Сөнки берҙе һөйләп, икенсене эшләп йөрөмәне бер ҡасан. Беҙҙең депутаттар улар сессияла бер, ә тормошта уның киреһе. Туҡтаны, туҡтаны. Шулай булмай әле. Ай, һин кем әле бында беҙгә аҡыл өйрәтергә, ә? Аҡыл өйрәтергә кем әле һин бында? Мин Закировтан. Шунан, ә? Йә, бына һин кем? Һин кем бында? Иман. Килмешәк. Иман. Иптәштәр, ултырышта туҡтатып торға тура килә. Дөрөҫ әйтәһең. Мәрхүм кем генә булмаһын. Тура, торағыҙ. Ул беҙҙең теләккә мохтаж түгел инде. Элегерәк кәрәк ине. Мурат ултыра әле. Алып бар йыйылышты. Тороп торағыҙ. Тороп торағыҙ. Сабыр. Тикшереүҙәр күрһәтеүенсә, беҙҙең спорт аттарын һатыуҙан килгән аҡса банкеттарға, ревизорҙарҙы һыйлауға киткән. Былтырғы былай ҙа аҙ балдың 4 центнерын Яҡупов бүләктәр итеп таратҡан. Ә быйылғы 46 шәшке тиреһе түрәләргә ебәрелгән. Ниндәй тикшереү? Тор урыныңда! Колхоз милкен тарҡатҡаны өсөн, хужалыҡты туҙҙырғаны өсөн, кешеләрҙең күңел ҡылдарында уйнап, уларҙы дошманлаштырғаны өсөн Яҡуповты колхоздан сығарырға. Колхоздан ҡыуырға. Хаҡығыҙ юҡ. Хөкөм итергә кәрәк уны. Үҙенең әпсәләйҙәре менән баш ҡалҡыта алмаҫ ул. Әгәр Эйе. Усманович, нишләп тынып ултыраһығыҙ? Власть даирәләренең ышығында булыу шулай хәүефле ул. Ауыр саҡтарҙа улар һине йыш ҡына ташлап китә. Миндә лә бит факттар юҡ түгел. Ә ялағай һис бер ваҡытта ла дуҫ була алмай. Миңә бирелгән властан файҙаланып, мин партбюроның тәҡдименә ҡаршымын. Морат ағай. Морат, ҡарай, туҡтал, Морат. Хатта ҡыл да ҡыбырлатмайынса, беҙ тапҡандарҙы ҡулыңда ғына тота алһаң да урының түрҙә булыр ине. Күтәрә алманың. Һәм һине хатта йүнәлтә лә алманылар. Морат ағай, һине бит политик яҡтан да ғәйепләнеләр. Һәм һин эшләгәндәр бөтәһе лә бөтөрөлөргә тейеш. Морат ағай. Ә ни өсөн һеҙ магнитофонға яҙыуҙы туҡтаттығыҙ? Ә һеҙ алҡындан алған ҡайғыны магнитофонға яҙа алаһығыҙмы? Мин һеҙҙән һорайым, алҡындан алған ҡайғыны магнитофонға. Тәҡдим. Назар Вьюгинды пожарник постынан төшөрөп элек кешене консерва цехы начальник итеп ҡуйырға, бына шул. Морат, ашыҡма әле, һин нәмә? Бер йылдан цехты элекке хәленә ҡайтарырға. Ә беҙгә колхоздарҙан йәшелсә алырға мөмкин булырмы? Беҙҙе бит шуның өсөн дә ғәйепләнеләр. Илде туйҙырырға кәрәк, дуҫҡайым. Халыҡты бит ашатырға кәрәк. Морат, былай булғас һин йүнәлт кенә, ә күтәреүен беҙ. Үҙ ваҡытында беҙ бит йәнебеҙ киүҙән тегеү, тире иләү цехтарҙы асҡайныҡ. Эйе, беҙ ул цехтарҙы ла бит йәнебеҙ көйгәнгә астыҡ. Изгелек яманлыҡтан туа ине. Яңы ғына мәктәп тамамлаған ҡыҙҙарҙы төрлө вәғәҙәләр биреп, колхозда ҡалырға өгөтләйҙәр ҙә, аҙаҡ тиреҫ, аҙбар, һәнәк тәҡдим итәләр ине. Ә беҙ ҡыҙҙарға улар имгәнмәһен, сибәрлектәрен юғалтмаһын, изге әсәләр, тотороҡло ҡатындар булһын тип, йәндәре теләгән эштәр тәҡдим иттек. Ә беҙҙе ҡыҙҙарҙы крәҫтиән эшенән биҙҙерәһегеҙ тип ғәйепләйҙәр. Хатта идеологияға килтереп бәйләйҙәр ине. Колорад жуктары. Морат Гәрәевич. Ә хәҙер цех та юҡ, ҡыҙҙар ҙа юҡ. Ә идеология үҙе генә балалар тыуҙыра алмай икән шул. Үҙең бәлки тапҡырҙыр, әммә аҡыллы түгел. Бына нәмә, цехтарҙы яңынан асыу сараһын күрергә кәрәк. Ҡыҙҙарҙы тегеү оҫталарын кире ҡайтарығыҙ. Бына шул. Ҡайҙа баш инженер? Улар инде яңы комбайнда эшләй алмай тегеләр. Хәҙер өс ай. Бына бит тағы ла уйландырғыс хәл. Капиталистың комбайны бер йөҙҙә илле сәғәт эшләп бер тапҡыр боҙола. Ә беҙҙеке 33 тапҡыр. Йә, бармы бында социализм? Юҡ бит. Ҡайҙан был данныйҙар? Социализм юҡ тине. Кемдеке улар? Мин юҡта тыйылған тәртипте кире ҡайтарырға. Бына шул. Морат ағай! Морат ағай! Морат ағай! Фермаға райондан килделәр. Йәш үгеҙҙәрҙе бөтә көтөүгә иткә ҡуйырға ҡушалар. Улар бит беҙҙең киләһе йылға ҡаралған. Морат ағай, планды бит былай ҙа үтәйбеҙ, тағы нәмә кәрәк? Һуң? Нисек ул? Хеҙмәт геройы Валиевтың ит менән эше мөшкөл. Район яла. Бына беҙҙең елкәлә ҡотолорға итәләр. Шунан? Морат ағай, малсылар беҙҙең яҡта ныҡ торабыҙмы? Бына һин, ҡустым, беҙҙең иң һәйбәт мал ҡараусы, шулай бит? Шунан? Ә малға һин хужамы? Аңлап еткермәнем, Морат ағай. Баҙарға ит сабыусы. Эйе, бына фил үҫтергәнгә көн һайын эш хаҡынан тыш кеҫәһенә 500 һумды йомдорған бәндә хужа. Һинең малыңа хужа. Ҡасанға тиклем был шулай булыр, ә? Аңланым, Морат ағай. Аңланым ныҡ торасаҡмы? Бар, бар, әйҙә. Килмешәк өйөрҙә. Тағы ла 1 гектар ер бүлеп зыяратты киңәйтергә. Уны мемориаль баҡсаға әйләндерергә. Һәр бер колхозсыға мәрмәр таштар ҡуйырға. Май айының һуңғы йәкшәмбеһен мәрхүм колхозсыларҙы иҫкә алыу көнө итеп иғлан итергә. Рәхмәт. Рәхмәт. Закиров менән Ҡәҙриәгә һәйкәл асырға. Бына быныһын ҡарап ҡарарбыҙ. Ҡарап ҡарарбыҙ. Ҡустым, ҡустым. Төрмәнән сыҡҡан кеше менән эшләгем килмәй. Шыңып ҡына тик ултырмайһың. Һәйбәт. Ниңә мин шымып ултырырға тейеш? Мин бит һинең кеүек төрмәлә ултырмаған. Үҙ хаҡлығын яҡлаған өсөн, йә булмаһа баш бирмәҫ холҡ өсөн үҙ еренән һөрөлгәндә ғәҙәттә рух көсөн юғалтмаған, киреһенсә рухы уның нығый төшкән. Үҙ ерендә ул бөгөлөр ине һәр көн тешләүҙәрҙән, кәмһетеүҙән. Әйҙәү, рәхим ит. Һин генә кәрәк ине бына. Әйҙүк, әйҙүк, әйҙүк. Бына, бар, бар, яҡтараҡ ултыр. Һаумы, Халиҙә? Был мин. Танымайһыңмы? Эйе. Бына мин эсеп йөрөйөм. Халиҙә, һин миңә кил әле иртәгә умарталыҡҡа. Миңә нимә кәрәк һеҙгә минән? Мин үҙ яҙығымды эсәм. Ниндәй яҙыҡ? Эйе, унан ҡулы хәл итте. Моратты партияла ҡалдырғамы, юҡмы тип тауышҡа ҡуйғас. Беҙҙең дә бында ғәйеп бар инде. Уның эштән ҡайтыуын, береһенән береһе бәләкәй ҡыҙҙары кистәрен ҡапҡа төбөндә көтөп ултырғандарын беҙ күрмәнекме ни? Ә уның эштән ҡайтыуына өйөндә иҫерек ире туҡмауын беҙ белмәнекме, күрмәнекме? Ә беҙ унан давай да давай, һин маяҡ, һин ауыл советы депутаты. Һәм уның ҡулы нәмә эшләгәнен үҙе лә белмәҫ булды. Халиҙә, Халиҙә, күтәр башыңды. Эштәһеңме? Күтәр, кисер мине. Кисер. Тыныслан. Тыныслан, Халиҙә. Беләһеңме, беҙ матростар диңгеҙҙә шулай йырлай торғайныҡ. Мәғәнә юҡ дәртһеҙҙәрҙең дуҫлығында. Тойҙоҡ быны диңгеҙҙәрҙең тулҡынында. Ултырыш тамам. Күптән шулай кәрәк ине. Нишләп әле улай шәфҡәтлелек күрһәттең Яҡуповҡа? Шундай ғазаптарҙан һуң. Уның мәсьәләһе бер һиңә генә ҡағылмай. Ул яңғыҙ түгел, уның кеүектәргә күптәр мохтаж. Хөкөм итергә хаҡым бармы һуң минең? Колхозсыларға шундай ауыр бурыс йөкмәт итте. Уларҙы үҙ хаҡлыҡтарына, еңәсәгебеҙгә ышандырып, үҙемде үҙем ҡаптырырға хаҡым бар инеме һуң минең? Уларҙы мөртәттәр талауына үҙем юл ҡуйҙым. Үҙем ғәйеплемен. Ғәйеплемен! Эх, Морат ағай, Морат ағай. Һуңғы уҙаманыбыҙ түгелме һин? Ярай, мин Нәзим ҡартты ерләү хәстәрлеген күрәйем. Ағай, инде ҡорттар бал йыйып ҡайтыр мәл килеп тә етте, әйтәм. Ҡаршы алырға кәрәк. Рәхим итегеҙ. Ниндәй тойғолар менән ҡайттығыҙ төрмәнән? Ғәҙәттәгесә. Ҡылған ҡылыҡтарығыҙға, законға ҡаршы китеүегеҙгә үкендегеҙме? Был хаҡта аҙ ғына һуңыраҡ яуап бирермен. Уйлайым әле бер аҙ. Идара ултырышында һеҙ беҙҙең комбайндар капиталистарҙыҡы ҡаршында бер ни тормай тигәнһегеҙ. Бындай көлөүҙәр бигерәк тә йәштәр күңелендә патриотизм тойғоһон ҡаҡшатҡанлығын һеҙ яҡшы беләһегеҙ. Ултырышта килтергән һандарҙы һеҙ ҡайҙан алдығыҙ? Бәй, үҙәк машиналар һынау станцияһына. Ә ниңә быны колхозсылар алдында әйтергә? Бәлки улар һеҙҙә шул тиклем аңлылыр. Бына телегеҙгә нәмә килде, шуны һөйләргә мөмкиндер. Башҡа яҡлап та һеҙ эш алып бара башлағанһығыҙ. Колхоз малын иткә тапшырмаҫҡа тип һеҙ ҡотортҡанһығыҙ түгелме һуң малсыларҙы? Йәнә баш-баштаҡлыҡмы? Минең фекерем шул. Уның партиялылыҡ мәсьәләһе эшен райком һәм райсоветтың мәнфәғәтенә ярашлы рәүештә алып барған осраҡта ғына ыңғай хәл ителеүе мөмкин. Аңлашылды. Морат Гәрәевич, һеҙ председатель булып һайланғас, үҙегеҙҙең тәүге аҙымығыҙҙы зираттан башлағанһығыҙ. Зиратты киңәйтергә тип, һөрөнтө ерҙән 1 гектар ер бүлгәнһегеҙ. Эйе, колхоз ара корма заводы төҙөүҙән баш тарттыҡ. 330 мең һум аҡсаны елгә осороп. Быны нисек аңларға? Был минең күптәнге хыялым ине. Был яуап түгел бит әле, Морат Гәрәевич. Ун ете йыл колхозда эшләүем дәүерендә һәм һуңғы 4 йыл эсендә 300-дән артыҡ колхозсы үлгән беҙҙә. Колхозға хеҙмәт итеп тормоштоң бөтә михнәтен үҙ елкәһендә татып китте улар был донъянан. Йыш ҡына мин уларға артыҡ ҡаты ла ғәҙелһеҙ ҙә булдым. Туған ерҙән алыҫта улар йыш ҡына минең күҙ алдында баҫып әллә минән һорау ала, әллә ҡәһәрләй инеләр. Сәғәлиев, үлгәндәрҙе ҡалдырып тор. Нишләп әле һин бында гүрҙәгеләрҙе ҡуҙғатып маташаһың, ә? Улар һинең төшөңә инмәйме? Тереләр хәстәрле итерлек. Бәлки бөтә иғтибарҙы үлгәндәргә биреү, йәки улар менән нығыраҡ аралашыу кәрәктер, ә? Әниә, Дауыт Усманович. Шуның өсөн дәлер колхозсыларымдың ҡәберҙәрен мал тапай. Шунан? Шуның өсөн дәлер йыл һайын ҡала халҡын үҙеңә саҡыраһың эшкә. Эйе, күберәк, сөнки үлгәндәр үҙҙәрен ҡайғырта алмай. Ҡайҙалыр уҡығайным, Америкала хатта эттәр зыяратына ҡәҙер. Капиталистарҙың көллөлөһөн дә маҡтап йөрөмәйбеҙ беҙ. Элек-электән кешеләрҙе теге донъя менән йыуатҡандар. Нимә йөрөмәне һиңә улар? Беҙ бит уларҙы шул өмөттән дә мәхрүм иттек. Әммә бит үлемдән ҡурҡыу ҡалды. Кеше тормош ығы-зығыһынан арынған һайын үлем тураһында йышыраҡ уйланасаҡ. Ябай халыҡҡа тарихта урын юҡ. Уның үлгәндән һуңғы ғүмерен тик бер нәмә менән генә Нимә менән? Нимә менән? Хәтер менән. Хәтер. Ваҡытлыса булһа ла, ҡәҙер күргән ҡәбере менән булһа ла. Ә һеҙгә минең 300 мәрхүммә уларҙың 300 мең аҡсаһы 1 гектар ере йәлме ни? Донъялыҡта улар үҙҙәренә тейеш булғандың 10-дан 1 өлөшөн дә ала алманылар. Беҙ уларҙың иңендә торабыҙ. Аҡсаны һеҙ тапмаған. Әллә-лә-лә-лә, бына нисек. Ә беҙ һинән тингә һуғып, ҡайҙан аҡса табырға белмәй ултырған саҡта, ул нимә эшләй, а? Өс йөҙ ҙә утыҙ мең һум аҡсаны ҡабырға һибә. Шап, шап. Бына һин аҡсаға таянып, бер кемгә буйһонмаҫҡа, колхозсыларҙың тулы берҙәмлегенә ирешергә иҫәп тотҡан. Ә дөйөм йыйылышта һине һайлағанда ике генә тауыш хәл итте. Нисек улай? Халыҡтың күңелен аҡсаға һатып алып булмаймы? Тимәк, һеҙҙә лә барыһы ла алда гөл генә булмаған. Ә инде шәхси хужалыҡтарға һинең ҡарашыңды нисек аңларға? Уны үҫтереүҙең әһәмиәтен ЦК пленумы әйтеп үтте. Ә һин идара ултырышында был беҙҙең юл түгел тинең. Бәлки ЦК яңылышалыр? Күптән түгел һин бер сығышында шәхси малдарын һаҡлап ҡалыусылар аҡыллы булып сыҡтылар тигәйнең. Дөрөҫ. Ә кем үҙ ваҡытында обком инструкторы сифатында шәхси малды аттарҙы бөтөрөргә килеп компанияны шундай һәйбәт иттереп үткәрҙе? Эйе, шәхси малдарын һаҡлап ҡалыусылар бөгөнгө көндә аҡыллылар. Ә бына һин ҡасан аҡыллы инең һуң? Ул саҡтамы, хәҙерме? Был минең генә хатам түгел. Дөйөм хата. Дөйөм хата ине. Дөрөҫ, дөрөҫ. Соҡсонма үткәндәрҙә. Партияның авторитеты һәм хәҡиҡәте үҙ хатаһын таныуҙа. Дөрөҫ. Авторитетҡа таяныс булған фәнни хәҡиҡәттәр бар. Һәм шулай уҡ ялған хәҡиҡәттәргә таяу булған авторитеттар ҙа бар. Эйе, һин мине тапай ҙа, үлтерә лә, мин яратҡан һәм мин күрә алмаған нәмәләрҙе шик аҫтына ҡуя ла алаһың. Һин быны эшләй алаһың. Ләкин әле һин беҙҙең колхозға тейҙең һәм хатта ЦК-ны килтереп ҡыҫтырҙың. Үткәндәрме? Бурлыҡ тамырынан ҡоротолған колхозға хәҙер килеп мародерҙар үрмәләүе. Һауым буйынса Америка менән Канаданы уҙып киткән 5 миллиондан ашыу саф доходы булған колхоздың хәҙер килеп кредитта ултырыуы. Был нимә? Дүрт йыл эсендә колхоз 25 миллион һумлыҡ продукция бирә алманы. Райондың күпселек хужалығы элек тә хәҙер ҙә зыянға эшләүе, зыян эшләүҙең инде тәбиғи хәлгә әүерелеүе. Былар ҙа үткәндәрме? Иптәштәр, мин категорически туҡтатыуҙы талап итәм. Ни өсөн беҙ биҙгәк тотҡандай ашыға инек? Ни өсөн? Ваҡытты ысҡындырмаҫ өсөн, колхоздың бәҫен ебәрмәҫ өсөн, колхозда ла әҙәмсә йәшәп була икәнлеген иҫбат итеү өсөн. Нимә һөйләй? Ҡайһы бер тарихи бурыстарҙы үҙеңә түбәндән тороп атҡарыу насар түгел. Эйе, тарих уны үҙе лә атҡар ихтимал, тик ҙур юғалтыуҙар аша ғына. Һәм беҙ өлгөрҙөк экономикала үҙеңсә фекер йөрөтөүгә, политик ғәйептәр тағыуға ҡаршы тороп, тын алыу форсатынан башҡа бер нәмә лә, бер нәмә лә талап итмәй атай бабайҙар. Бөйөк аҡыл эйәләре фекеренә таянып, беҙ бит тормош үҙе хуплаған йәшәү рәүеше тәҡдим иттек. Нимә лығырлай? Нимә лығырлай? Ә күптәр берәүҙәрҙең хәленән килмәне, ә икенселәрҙең ҡанаттары һындырылды. Бына шулай төшөрҙөләр колхоздарҙың бәҫен. Эйе, ә хәҙер Беҙ Маркстың фекеренә таяндыҡ. Әгәр ҙә ҡышҡы айҙарҙа Рәсәйҙең 70 миллион крәҫтиәне эшһеҙ ултыра икән, был бөлгөнлөк булыр ине тигән ул. Ҡасан әйтелгән? Әй, ҡайҙа әйтелгән? Ҡайһы дәүерҙә? Россия Европаны икмәк менән тәьмин иткән дәүерҙә, һуғыш йылдарында беҙҙе ҡотҡарған колхоз. Колхозда беҙ бит иген генә икмәнек. Беҙ бит колхозда бергәләп көрәшергә лә өйрәндек. Ә шул колхозда экономик шарлыҡҡа индереп, муллыҡҡа барыу юлын булдылар. Ә муллыҡ булмағанда беҙ упҡынға эләккән кәмәлә ултырған кеүекбеҙ. Ә был нәмә ваҡытлыса ғына тигән һүҙ түгел. Ә был нәмә шуны аңлата: йә бөтә көсөбөҙҙө һалып ишәбеҙ, йә һыу төбөнә китәбеҙ. Туҡта, туҡта, Сағалиев. Әгәр ҙә Туҡтап тор, Сағалиев, туҡтап тор. Нишләмәй һин бында килеп беҙгә ясын сығып маташаһың? Беләһегеҙме, Һин иптәштәр? кем? Бының менән нимә әйтмәксе Һа? был? Беләһегеҙме, иптәштәр? Беҙҙең аҡыл. Аҡыл. Эйе, беҙҙең аҡыл үҙ мөмкинлеген аңлап, наҙанлыҡты еңә-еңә үткән. Аҡыл туҡталып тороуҙан күп цивилизациялар һәләк булған, шишмәһе ҡорған тыйылай. Ә социализм өсөн бындай туҡталыш һәләкәткә бәрабәр. Аҡылдың туҡталып тормауы һәм үҙебеҙҙең идеалдарыбыҙға тоғро булып бөтә булған проблемаларҙы ла тар даирәләр кимәлендә түгел, ә бына халыҡ кимәлендә хәл итеү. Бына шул ғына беҙҙе ҡотҡарасаҡ. Етәр мин һиңә башҡа. Уның һүҙен бүлдермәүегеҙҙе үтенәм. Мин дә ҡушылам. Рәхмәт. Рәхмәт. 4 йыл көттөм мин был осрашыуҙы. 4 йыл. Бына бер хыялыйҙың яҙмышы. Ул ауыл балаһы ине. Атаһы уның һуңғы һыйырын биреп колхоз төҙөй. Ә хыялый Тимирязев академияһын тамамлап, обкомда инструктор булып эшләй. Унда бер иптәше була уның. Ул да инструктор. Бер мәле был хыялый ауылда атаһы төҙөгәндәрҙе емереүҙәрен күреп колхозға ҡайта. Ауырыу ҡатыны менән һәм һәләк итә уны. Ҡайғыһынан ул ғәйепте аҡларға тип ант итә, төндәр буйы китаптан айырылмай. Үҙ еренең тарихын өйрәнә. Бөтәһен дә белем хәл итә тип уйлай ул. Ауылдаштары менән тырышып-тырмашып, бөлгөнлөк һаҙлығынан сыҡҡас һәм хатта дан да ҡаҙанғас теге иптәше килә бының. Районға баш булып. Хыялыйға ул ҡушҡан буйынса эшләгеҙ тип ятыр була. Ә хыялыйҙың яуабы бер: нисек һәйбәт шулай эшләйбеҙ. Бер мәлде был иптәше үҙ кешеләр араһында бөркөттәрҙең муйынын бороу хәйерле тип ысҡындыра. Ә хыялый уға һайыҫҡандарҙы ишетерһең ти. Һәм шуның менән аралар өҙөлә. Шул мәле Өфөләге ҙур бер йыйылышта Совет председателе урынбаҫары менән Рим Әхмәтович беҙгә авантюристар, комбинаторҙар тигәс, Мурат Гареевич уларға трибунанан: әгәр ҙә һеҙ хужалыҡтар доходына сығып эш итһәгеҙ, ыштан һатып алырға ла хәлегеҙҙән килмәйәсәк тип яуапланы. Районда теш ҡайрап өлгөргәндәр ине. Шул етә ҡалды. Республиканы халыҡта тунасылар. Бына улар ысын авантюристар һәм комбинаторҙар. Һәм улар хыялыйҙы ултыртып, аяҡтан йығып эшен бөтөрҙөк тип уйланылар. Бының менән ни тиергә итәһең? Ә беләһеңме нимә ҡотҡарҙы? Беләһеңме нимә ҡотҡарҙы уны? Эшләгән эштәренең береһенә лә үкенмәүе. Һәм ул үҙенә үҙе ҡул һалыу уйынан баш тартып, яңынан аяҡҡа баҫты. Һәм бына нимә аңланы ул ошо ваҡиғанан һуң? Халыҡ тарихы, тырышлыҡтар, ҡорбандар, еңеүҙәр, йөрәктәрҙе телгеләгән гонаһтар, әрнеүҙәр, фажиғалар йомғағы ул. Үҙең менән бергә гонаһтарың үлһә, һиңә бәхет. Үҙең үлеп, гонаһтарың ерҙә ҡалһа, һиңә ләғнәт. Ләкин хәҙер эш миндә түгел. Бына һеҙ райкомдарҙы, обкомдарҙы халыҡты ҡурҡытыу органдарына әйләндереүегеҙҙе дауам итәһегеҙ икән, партияның башына үҙегеҙ етәсәкһегеҙ. Ә ябай, намыҫлы коммунистар заяға үткән ғүмерҙәренә әрнеп, һыҡтанып илаясаҡ. Рим Әхмәтович, уға башҡасараҡ ҡараш дөрөҫ булмаҫмы? Ниндәй сәбәптән? Уға ҡарата һәр яҡлап та хаҡ булдыҡ микән? Башҡа һүҙең юҡмы? Мин икеләнәм. Уйлайыҡ әле. Сәғәҙиев бөтәһен дә былай ғына үткәрә торған кеше түгел. Аңла мине. Партияға алырға кәрәк уны. Ул быны баһалайса. Хәйер, үҙең ҡара. Оҙаҡ булашма, юлға әҙерлән. Һине яуаплыраҡ эштәр көтә. Мәсьәләне хәл итергә кәрәк. Тауышҡа ҡуябыҙ. Кем? Сәғәҙиев Мурат Гәрәевичты партияға алыу хаҡында. Сабыр. Ғәфү итегеҙ. Мин кире уйланым. Нимә? Баш тартаһыңмы? Эйе, мин баш тартам. Был ни тигән һүҙ? Мурат Гәрәевич. Һөйләмә, Сәғәҙиев! Партиянан баш тартаһың! Былай булғас, иптәштәр, бында уның менән һүҙ һөйләшеп ултырыуҙың кәрәге юҡтыр тип уйлайым. Дөрөҫ был ни, председательлектән дә баш тартыуҙы аңлата түгелме? Юҡ, Мурат ағай. Ай. Мөмкинме миңә? Әйҙәгеҙ. Мурат Гәрәевич, һеҙҙең судта әйткән бер һүҙегеҙҙе мин онотманым. Әгәр ҙә мин тинегеҙ, 100 ултыртылған ғәйепленең береһе икән, был минең бәлә. Әгәр ҙә инде 100 ғәйепленән бер мин ултыртылып, ҡалған 99-ы иректә йөрөй икән, был инде һеҙҙең бәлә. Хәтерләйем. Эйе, эйе. 100 ғәйепленән яза һеҙҙең өлөшкә төштө. Башҡаларҙы иҫкәртеү өсөн, беҙҙә һабаҡ алһын өсөн, ғәҙеллек еңһен өсөн эшләнде был. Ә һабаҡ алдыҡмы? Ғәҙеллек еңдеме? Туҡтап тор. Бына һин автобаза начальнигын хөкөмгә тарттырҙың. Ә Верховный судта уны аҡланылар. Законһыҙ хөкөм итә яҙҙың кешене. Ә бит һин законлыҡты һаҡлай торған берҙән-бер вәкил. Беҙ һиңә ышанабыҙ, ә һин? Әйтегеҙ әле. Һеҙ әйтмешләй, тарих бит хатаһыҙ булмай. Мин следователдең ғәйебен үҙ өҫтөмә алдым. Шул уҡ ваҡытта районда эскеселек, хулиганлыҡ көсәйә. Был мәсьәлә лә харап инде беҙҙә. Беҙ, ишетәһеңме, беҙ һеҙҙең аша, махсус орган аша көрәшәбеҙ улар менән. Әйтегеҙ әле, Сәғәҙиев ысынлап та законға ҡаршы инеме? Уныһын һин яҡшыраҡ беләһең. Ә нимә мәжбүр итте уны законды боҙорға? Крәҫтиәнгә ҡарата күптәнән йәшәп килгән ғәҙелһеҙлек, ауылдарҙың бөтөп барыу ҡурҡынысы. Тормош уңайлыҡтарының күп өлөшөн ҡала халҡы уйлап сығара һәм иң беренсе үҙ мәнфәғәтен ҡайғыртып эшләй. Бына ошо уңайлыҡтарҙың колхоздарға ҡаралғаны ғына ла уларға барып етә икән. Бына ошо үҙе генә лә ярайһы булыр ине. Бына бында һеҙ яратҡан Вәлидов. Давай, давай, давай. Йә, давай. Уның колхоз ерендә баҡсалар һылтауы менән дачалар үҫеп сыҡты. Газы, ванналары, гараждары, мунсалары булған ул ике ҡатлы дачалар кемдеке? Бөтә начальниктарҙыҡы, торгаштарҙыҡы, район етәкселәренеке. Ә материалдар, ҡоролмалар кемдеке? Колхоздыҡы. Бына шуға күрә лә халыҡ Сәғәҙиевты хөкөм иткәнде күрҙе, ә енәйәтенә ышанмай. Бына бында енәйәт күренеп тора, ә хөкөм ителеү юҡ. Үлем! Мин прокуратура үҙаллы органмы? Бер үҙе генә ул һеҙҙең берҙәмлекте емерә аламы? Көрәшә аламы ул колхоздарҙың 7 ҡат тиреһен тунаусыларға ҡаршы? Мин хатта уларҙың умарталығын талаған һеҙҙең шоферығыҙҙы ла эләктерә алмайым. Ә бына уны, ана көлөп тора, ана көлөп тора. Һеҙҙең ялағайҙы, геройығыҙҙы, припишкалар өсөн, йәш малдарының ҡырылыуы, умарталарының ҡороуы өсөн яуапҡа тарттыра аламмы? Бына бындай геройҙар алдында Сәғәҙиев намыҫы менән саф кристалл. Талантлылыҡ! Талантлылыҡ кешенең фажиғәһенә әйләнһә, талантһыҙлыҡ йәмғиәттең фажиғәһенә әйләнә. Бына ни хаҡта иҫкәртә беҙҙе Сәғәҙиевтең яҙмышы. Ә судта һин нимә тинең? Бына нимә? Кеше ни тиклем талантлыраҡ һәм хаҡлығына ышанғаныраҡ булған һайын, ул йәмғиәткә шул тиклем үк нығыраҡ зыян килтерә. Әгәр ҙә законлыҡты инҡар итә икән тинең. Иң юғары законлылыҡ, закон бөтә кешегә бер булғанда ғына. Бынан 4 йыл элек мин институт бөтөрөп, Бер ниндәй тәжрибәһеҙ бына бында килдем. Материалдар һеҙҙең характеристикалар аша минең күҙ алдыма закон боҙоусы ҡотосҡос яуыз әҙәм һүрәтләнде. Һеҙҙең ғәйептәрҙе үҙ өҫтөнә алып ғәйепләнгән яуыз әҙәм. Һеҙҙе күп тапҡырҙар ҡотҡарған яуыз әҙәм. Яҙмыш, тормош ғәҙәти кешеләрҙе үҙ яҙмыш ихтыярында ҡалдыра. Ә бына ғәҙәттән тыш булғандарын ул башҡаларҙың бәхете менән үҙенең хәсрәте араһында ҡалдыра. Кемгә ҡаршы ҡул күтәрҙем мин? Кемде һәләк иттем? Һинеңсә кешеләр араһындағы мөнәсәбәт шул тиклем яман, шул тиклем серле. Беҙ бөтәбеҙ ҙә һинеңсә Сәғәдиевкә ҡаршы мәкерле заговорҙа булып сығабыҙ. Шулаймы? Уңшаны, шулай булып сыға. Һеҙҙең секретарығыҙ ҡарт коммунист. Үлер алдынан миңә үҙенең көндәлеген килтерҙе. Бына нимәләр яҙа ул. М.Г. Сәғәҙиевты хөкөм иттеләр. Верховный судта Д.У. Баимов Сәғәҙиевҡа тағылған ике хәл буйынсағы эште яҡлап сыҡты. Ә минең хәтеремдә ул ике мәсьәлә буйынса ҡарар ҡабул итер алдынан Сәғәҙиев Баимовта булып, уның фатихаһын алды. Фатиха ваҡыты еткәс Сәғәҙиевте эләктерер өсөн бирелеүе һис шикһеҙ хәҙер. Минең был яҙмаларымды уҡырға насип булһа, хушығыҙ, Морат Гәрәевич. Көндәлек әле ул документ түгел. Дауыт Усманович, былар беҙҙе халыҡ тарихы документтар менән кешеләр хәтере тура килгәндә генә тарих ул. Тимәк, һин Сәғәдиевтың партиянан баш тартыуын хуплайһың. Һинең уны партияға алғың киләме? Яңынанмы? Уның бөтә үткәнен юйып ташлапмы? Мин уның бөтә эштәрен аҡлап, партияға кире ҡайтарылыуын яҡлайым. Башта ғәйепләнеүен алып ташла. Аҡла! Ғәйепләнеүен алып ташла! Булдыра алаһыңмы? Булдыра алмайһыңмы? Был нимә? Республика прокурорына материалдар. Сағадиев эше буйынса суд ҡарарына протест яһау өсөн. Үҙгәртһендәр хөкөм ҡарарын. Башта аҡлаһындар. Шунан ҡарарбыҙ. Хушығыҙ. Хөкөм ҡарарын үҙгәртеү, уның ғәҙелһеҙлеген таныу, ғәйепһеҙҙәрҙе аҡлау ғына түгел, уларҙы ғәйепләүселәргә ҡаты яза биреү ҙә ул. Тик бының һуңғы өлөшөн беҙ төшөрөп ҡалдырабыҙ. Башта аҡлаһындар! Аҡлаһындар! Аҡламанылар. Ну да, республика суды кире ҡаҡты, РСФСР кире ҡаҡты. Ну да, бер кеше өсөн яуаплылыҡты үҙ өҫтәренә алырға ҡурҡтылар. Мине аҡларға ашҡынып тормаҫтарын мин белә инем. Ләкин минең менән бергә бындағы михнәттәрҙе үҙ иңендә күтәргән, үҙ хаҡлығын яҡларға ҡыйыулығы иткән башҡаларҙы ла хөкөм иттеләр бит. Шуларҙың күбеһе донъялыҡтан киткәс минең күҙ алдыма килеп баҫа ла, 70 йыл буйы нимә хаҡына йәшәнек һуң беҙ? Тип һорау ала күп минән. Юғары даирәләрҙең әмеренә буйһоноп, хәҡиҡәтте тапап, һине хөкөм итеүселәр ҡолдар. Ә хәҡиҡәтте яҡлап, иманға тоғро ҡалыусылар төрмәләрҙә килештә иреклеләр. Уның яҙмышын, көрәшен һәм юғалтыуҙарын ҡасан да булһа белер кешеләр. Уҙамандарҙың замандаштары булып түгел, варистары булып, уларҙы юғалтҡас ҡына ҡәҙерҙәрен белеү һәм улар менән йәшәү еңелерәкме ни беҙгә? Нимә ул һин? Тормош. Ҡайҙа ағыҙаһың һин беҙҙе? Кем яуап бирә ала быға? Еңеү мөһим түгел, көрәшеү мөһим тиеүҙәр. Хәйләкәрҙәр вәғәзе ул, Морат балам. Үлмәҫә.